ဒီနေ့26ရက်10လ2025ခုနှစ်အများပြည်သူသိရှိစေရန်အတိပေးနှိုးဆော်ခြင်းနံပါတ်1ရိုဟင်ဂျာပြည်သူ့ရေးတပ်မတော် ARSA အဖွဲ့ပြည်စည်းရခြင်းဤဒီရချက်မှာအာရကန်ပြည်နယ်အတွင်းမိတေးနေထိုင်လက်ရှိသောရိုဟင်ဂျာလူမျိုးများရခိုင်လူမျိုးများလူမျိုးများဒိုင်းတဲ့လူမျိုးများစမောလူမျိုးများမရမလူမျိုးများဟိန္ဒူလူမျိုးများစာတိလူမျိုးများအားလုံးလွတ်လပ်ပြီးတရားမျှတမှုရရှိစေငြိမ်းချမ်းစွာအတူရှင်သွဲလက်သွဲနေထိုင်နိုင်ရေး၎င်းတို့အားလုံး၏အိုးအိမ်စည်းစိမ်များကိုကာကွယ်ရန်ဖြစ်ပါတယ်မိမိတို့ ARSA နဲ့ AA တို့အကြားမကြာခဏတိုက်ပွဲများဖြစ်ပွားပြီးအကြမ်းဖက်တောင်းကြသူများကြာဆုံးခဲ့တော့လေ၎င်းတို့၏တပ်ဖွဲ့ဝင်များကြာဆုံးခြင်းမဟုတ်ပဲအယတပြည်သူများသာကြာဆုံးခြင်းတရားရခြင်းလိမ်လည်၍မကြာခဏဝါဒဖြန့်ရှုတ်ချကန့်ကွက်ကြေညာချက်အသီးသီးထုတ်ပြန်လက်ရှိသည်ကိုသိရှိရပါတယ်နံပါတ်2အယတပြည်သူအားရခင်ကလည်းမိသည့်အခါမှဖမ်းဆီးတပ်ဖြတ်ခြင်းနှိပ်စက်ခြင်းမရှိခဲ့သောနောင်တွင်လည်းအယတပြည်သူများအားဖမ်းဆီးခြင်းတပ်ဖြတ်ခြင်းများပြုလုပ်မည်မဟုတ်ပါကြောင်းကတိပြုလိုပါတယ်ARSA တည်ရှိရာတောတာအသင်းပါဝဲခြင်းဤတွင်အယတပြည်သူများအနေဖြင့်စိုးရိမ်မှုကင်းမဲ့စွာဖြင့်လွတ်လပ်စွာခရီးသွားလာနိုင်ရဲ့အတွက်ခွင့်ပြုပေးထားပြီးဖြစ်ကြောင်းနှင့်အစိုးရအကြမ်းဖက်ရရှိရနေရာများနှင့်အနိပတ်ဝဲခြင်းနှင့်အယတပြည်သူများခရီးသွားရလို့လေအထူးတတိပြုဂရုစိုက်သွားလာရန်ထပ်လောင်းအတိပေးနှိုးဆော်အပ်ပါသည်နံပါတ်3ရိုဟင်ဂျာကယ်ဆယ်ရေးတပ်မတော်၏အမိပြည့်စေရည်ရည်ရွယ်၍အိန္ဒိယနိုင်ငံနီပေါနိုင်ငံနှင့်ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံမှာခိုးဝင်လာသောတခိုင်အစိုးရနှင့်အပြတ်ဖမ်းဆီးခြင်းတပ်ဖြတ်ခြင်းညတပြည်သူများကိုနေ့စဉ်ဖမ်းဆီးခြင်းတပ်ဖြတ်ခြင်းပြန်ပေးဆွဲခြင်းများစသည့်ရာဇဝတ်မှုများကျူးလွန်လျက်ရှိပါသည်ထို့နောက်၎င်းတို့ကျူးလွန်ခဲ့သည့်ရာဇဝတ်မှုများကိုမိမိတို့ ARSA အဖွဲ့ကကျူးလွန်ခဲ့တဲ့မတရားဆွဆွဲကနိုင်ငံတကာအဖွဲ့အစည်းများ၏အာရုံလက်ကြောင်းစီရာတမင်ရည်ရွယ်တဲ့ခြေရခြေမဖြစ်စေသောအပြုအမူများဖြင့်နိုင်ငံခြားမျက်နှာတွင်မဟုတ်မမှန်ဝါဒဖြင့်ရေးသားဖော်ပြခြင်းတက်တာဖြစ်ကြောင်းတင်ပြလိုက်ပါတယ်Alhamdulillah Barakallah Fik और भाई बिन सुनते चौक रहे अरे बरमे तुम्हारे मजे आ रहे पता हो दिया और तुम बेचा कुछ लेके और पूरा रोहिंग्या को यो और हता बुद्धि में चले आशा करें और बाद है और सीनियर कमांडर जनाब मास्टर अमन भाई ताई और मुझे मजे हता की वो फल ये तफद्दल मशकूरा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू Today we are called Rohingya Salvation Army, gathered not just to remember our suffering, but to reaffirm our commitment to the truth, justice, and dignity of our Rohingya. For decades, the land of Arakan has been torn by conflicts, mistrust, and oppression. The Rohingya people have faced unimaginable hardship. The entire villages have been burned down, millions have been displaced, families have been divided by borders, and generations have grown up without citizenship, without peace, and without hope. In recent times, the situation in Arakan has worsened once again. The terrorist Arakan Army, AA, which claims to fight for freedom, has turned its weapons on innocent Rohingya civilians. Villages have been attacked. Our people have been forced to flee their homes
The voices of Rohingya victims are silenced under fear and false narratives. In May 2, 2024, in Hoyaseri village in Bitidan Township, Arakan State, Arakan Army AA terrorists killed about 600 Rohingyas, raping, shooting, beheading and slaughtering. When the terrorists AA face losses on the battlefield, they discuss their casualties and civilians' deaths to gain sympathy. But when they kill Rohingya men, women or children, they label them as members of the Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA Army. This cruel manipulation of truth aims to erase accountability and deepen division between communities who have suffered enough. Let us be clear, we ARSA Army are not criminals, we are not terrorists. We are sons of Arakan, fighting for the rights, dignity and safety of our people. Our struggle is not one of the hatred, but of survival. Our cause is not for power, but for justice. We fight so that the Rohingya may live freely in the ancestral land with equal rights and respect alongside all other communities of Arakan. We call upon the international communities, humanitarian organizations and human rights defenders to investigate all the crimes being committed by the terrorist AA Arakan Army. The suffering of the Rohingya must be no longer be ignored and the atrocities of Arakan Army must no longer be hidden behind propaganda. We do not seek war. We seek peace, a peace built on truth and equality. We do not seek revenge. We seek justice for every innocent life taken. We fight for the generations yet to come, so they may live in an Arakan free from fear and oppression. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.